yarandiso leo neke mwafaka. Irepvese na bina shari isho na baya. Noradhwi hazalwa yadje yadjuse masiwa. Kapvwana hindru dja radhwi leo si wa Komori. Leo radhwi hawaswili, sha mashema sha Komori. Yadje yaritowe ze tabu rizionao. Ye masiwa yandjiye nuru rilawe tabu. Madhwamana wema ndo washitrendea, nguzo za Komori zo hamba no rema. Ikaza lemwe la saya lotimu ha wema, masiwa yandjiye nuru rilawe mima. Raisi wahatru Abizari Abdallah. Ndzuwani wamba djuha wime rifalikiye ze ndjema, nasi nawe risiana. Nasi usumiwa, radhi leo nandziwa, mdzadze udjwa ulela, hazaya wendza murua, leo weni siwa djuha, no kwadjaruma mdru, waruma kwadjaredjei, nasi riwarambua. Radhi leo rirambua, zidjira leo no djuzo. Radhi hudja na nyora na sazo rikinasa. Entsi leo rimi hotsungu wa karidjenda mbali. Radhi ndo mlezi, ndo mwafaka ne masiwa. Mashababi waume na washe ritsiana. Memlezi warihi, ye masiwa tsoyi. Wazee mdasa ndjema, nehi. Ledjidji la Ndzuwani. Ngasina wadjau. She isiwa sha Ndzuwani, mahaba. Ngasina wadjau. Ministre wahe ze habari za ndani, mwananyasi Mohamed Msaidie, ikao nde mwandzishi jimla wahe ye parti Radhi. Ngasina wadjau, ye mwananyasi Abdou Soef, ikao ye ministre mzamani wadjau. Ngasina wadjau, ministre mzamani, ikao ngasi pvwadzima ndasi naye wadjau Kamari Zamani. Nana wadjau Mihdar Sagaf, harumwa mdji wa Mitsamihuli. Nana wadjau Ali Abdallah, ikao hapvo harumwa mdji wa Ndzuwani. Wandru ikao wahundru ye fikira ya utsanganyiha pvwadzima, wazaye ye mwana ikao rimkaza radhi, nasi ngadjuzi munda sontsi pia, inshallah. Apvo nge watsina ukamwe. Ngaridjo henda na ukaribisa ye mwananyasi Abubakar Mwandziye yapvo harumwa mdji wa Shambe harumwa Mbude, ya udja yaronese yala mahutadjifu yahe la parti Radhi, nana wadjau zila kabili zahe ye parti, nana wadjau ze kabili zahe parti harumwa omdji wa Marseille. Tsizamba roka Ali Abdallah, hapvo harumwa mdji wa Ndzuwani, mafikiro de hali. Singani? Samahani, samahani. Apvo nge mtso samahani. Sande mwaka na tsiwasi. Apvo nge tsina hali djaka tsinika Abubakar Mlongozi, ngadjo sheleza nokana hali djaka ridjuha, randza rehentsi ha pvwadzima, mke mazahiri, ye biro djoka hendesa, ye maha idjao, ye biro, ani ye parti Radhi yaho mdji wa Marseille, harumwa ye paka. Yapvo nge ridjo handza rike pvwadzima, nana wadjau ze candidature, zibulwa, ye mwananyasi Sefil. Nge pvala, ngudjuzirenga, nana ye mwananyama Cheikh, ngwadjuzirenga, yapvo nge tsina ukamwe, ngamdjo para ye mwanama Abubakar Mwandziye, ili yadje yaronese yahahe makali. Salamu alaikum. Kwezi, ngamfikiri hama sontsi pia, ridjuwa sha funa daraja la funa hapvanu leo. Hauka rikali wonana ho Marseille, ye mwezi mbili yaho mwezi wa novembre. Ikao ndo rahonana ne madhwamana watunga ye parti inu, ili ridje warunishiye ukaya wazalwa na mlembeni, Na ngandzo rike pvadzima naye, rimlele, hata rimbaliye, ili ridje rihundre manufaa yahe, leo na hapvo. Baada yapvo, baada zadja zehantsiwa, sha ngamfikiri hama ndo 24 mbelaho mwezi unu, ngaridjoka ufanya mwaka. Apvo ikatsanga ndingo ndo pvanu leo, apvo harumwa ze harufu ntsanu zabaliya ne dzina lahe radhi, apvo rihundre ndzima leo, de R. De rassemblement, hauka iyo ndiyo yadja pvanu leo razangaliha, hauka eka karitsina rassemblement, apvo ze harufu ze nne, kazina udjuwa zidungane zifanye radhi. Ebe ngo upande wahatru, si wandru ikao ndo rakana sheka yo shinu, ngariferesheanao, apvo ikawa leo, rishindi rizunguliya harumwa intérim, hata riwaswili pvanu leo, dje rifanye zinu. Kwezi watukufu. Esha nilisa pvanu, ndo udja nionese, e bwana, rangu ndo usiku wa nazamba pvanu, ratsanganyiha, hata rashinda rawaswili pvanu leo. Haukaya, baada mwaritowa, renda razunguliya, rafanye za ladhimu, sha rifikiri ukaya rimredjeyi leo, dje rimwambiye ukaya nge ladhimu ye parti ike officiel, ili izo rafikiri, ridjodjuwa uzitriya ndziani. Beshwa, ngapvo ikao izo rafikiri zisa zidja ndziani, hama ha mfano, sha yinu mtru mna entre parenthèses, wakati radja rambiwa ukaya ye waziri watru wapvende waziri, sha haritsaha, wandru wale harumwa pvapvo motsi pia, ili hena wandru watrange fikira, zidjo hendelea, harumwa eza utsanganyiha, ridjo ratsanganye sinao. Mongoni mwa izo wana ndrongoo rawatsaha, baadhwi yahao, na wendji neka wasaha djibulwa, haukaya, rika ritsaha ukaya hulu henu parti ilo Komori, randzo ritriye manga, apvo nge ladhimu wandru risaidiye, ili pvatsu usiwa manga, ridodjuwa ripvunguza mbapvi ze nfu iho, ridjo shinda pvatsu ndo msaidiana. Ebe nge hama ndizo, apvaha rangu nde yo mwezi wa juillet, kapvatsi mndru udjo nda Ngazidja, udjo nda ndo zunguha mafoto ya Libreville, nge yadja dja pashiye. Na izo zidja, ho mtsanganyi wa sirikali iyo, hauka izo mongoni mwa zo ndrongoo si wananyo raka unu razitsaha, de kwa, kazidjo uvumbulwa ha uradji, wakati mndru adjine, harumwa e biro ikao ngedjo kaya, sha izo mongoni mwa izo razitsaha na si rudi rundu le djawabu kazikiri. Ebe nge yapvo nga, tsena ridjifereshe. Eya pvili, tsidjo tsaha wazee wahangu no baba hangu, rikubaliane. Ukaya pvala pvo raka Ngazidja, bahi rido hamba ukaya hena mndru ikao, ye mwanahe katsina kodi, ye karengwa hazini. Ridjo handza parti ya leo, ritawe harimwa iyo. Ye nde mana, radjo handza nyi wadzadze hatru, na nyi wababa hatru. Mbuliyo wana hanyu wasoma, walo hunu Ulaya. Hauka sa rundru hawasuka ya Ulaya ngwadjo kaudja wavoti. Neka mndru nguvoti, apvo ngudjo djuwa yavotiwa. Apvo ka wana hanyu leo, wadja waridungu, harimwa le bwe la salinu, parti ya nyumeni. Ze fikira zahao walo nizo, ridja ritsanganyiha, apvo henda maudu. Eka rende ngarido rarume Ngazidja, insha Allah, uka izo ngarombeao pvatsu, karina udjo utsasha wandru wenge pvatsu karidjini kaunu. Sha ngedjo tseleza pvatsu ridjuwe, e namna ikao entsi yo hemesi. Ebe nge ridjo handza nyi wazee wahatru, rangu leo, mrisaidiye harimwa wana hanyu, wadje waringariye, si mabali hao, ili riunde bwana yinu hoka hena mndru yabahatisha, le gari lipangwao yalo yapvo, yo tsi sawa ne yadja yaritrawe stop ho ndziani. Kwezi watukufu. Hama de namna ikao rizamba, au ngarizidjuwao. E parti radhi ya leo, karitsandze ke hama de parti yahe bula neve. Sha ngarandzo hena mndru leo, udjo kauya sha harimwa e radhi, yadjuwe ukaya, apvo nge hama Ali Msaidie, nge hama Kamari Zamani, nge hama Abdou Soefo, sha pvwa hindru ngwambao mandat tournante. Parce que eka leo Abdou Soefo, ze fikira zahahe, yadjo unambiya, ntsuzi kubali, apvo pvangu izo ndjo mwamba kana kubali. Sha eka leo hena mndru akubali ukaya pvanu e radhi ya leo, ngandzo hena mwanadamu widungu, ze fikira zahe ngazilindwao. Muhimu, iyo nde udjo tsongeza sontsi piya rikubaliane ukaya, pvanu ze ndrongoo zinu, zinu zirilani. Kwezi ntsondza nike mle. Hama nde namna mzidjuwao. Sha, iyo nandzo timizi. Lukaya, sisi wandru ikao ngasi hunu Ulaya, ze mushkili baadhwi yahazo ridungukana nizo, Ndo ukaya, wandru walo Ngazidja wo rambiyo ukaya, wo kwadjisho randzao. Na rombe Mngu leo, ribahatishe, apvo rahundre occasion inu, ya ukaya pvahau wandru walo Komori ngwarikubaliyo, mbapvi, ili pvatsu riwonese ukaya pvanu rika uwatsaha rike sinao, na ndapvo ridjo uhimilana pvwadzima pvaha rende mkono kwa mkono, ye ntsi yende yadje, ba pvwatsi nasi, kena hela. Na izo mongoni mwa zifikira zahe radhi, surtout si wana hanyu, razifikiri ukaya, wandru walo ne parti inu wahurasa rawe hantsi pvo dju, eka ngwandzo ridungane nao, ngwandzo ridungane nao ha fikira, hauka ye ndo djo tsongeza sontsi pia, hena mndru ya waswili, hauka ngamdjuo ke politiki inu, inu mndru katsufanya ndende mbona. Shinu mndru ufanye ya hundreza hebu. Na hundreza hangu, ndo uka mi nawe, unsende leo, pvangu nusende mawe. Hautimizi, ha mwiso, ngamdjo husamihi, ngaromba umu, owandru ikao ndo wadunga wera zihunu Marseille. Sha rikubali wandru ka pvanu inu famiyi ndzima. Hauka yeze parti zilo hunu, ye PS, ne UMP na izo, sha mwono heni wandru ya hwadjirwa ni ndrongoo, sha wo udjushibiliana. Epvenge ridjo handza, si wandru ikao ndo rilo pvanu, rikubalane ukaya si ndo wandru wahera, ndo watsoma wandru wahera, sha rikubalane uka pvanu sisi damu ndzima, eni mwananyasi udjo hundra ni ndrongoo, ridjuzane, ili rithimiliane, hauka ye ndo djo tsongeza, rishinde ze ndrongoo zinu pia, rishinde rizitimizi. Wassalamu alaikum. Apvo nge, hama nde namna zaonesiwa, karitsina zindji zo hamba, haukaya wenyi zo wasa wazamba. Ama ndo weshelezea ila barnamaji ikao ndo yarehantsi pvanu, ya ukaya baanda ridjo dunga ze discours za mkoa pvwadzima, nge bidiyo wadjau ridje rivoti ye biro. Haizo, wakati ridjo vote biro, riye hantsi kirasmi, yapvo bo Mngu ahipvendza, wo ndo wakati ikao ridjo ka angalia mbendo ya Shingazidja, hauka pvanu inu ritsoka ufanya tabaruku. Yapvo nge ritsike na mbweli kwezi. Apvo nge pvatsina pvatsa wakati, ngamdjo henda na upara ye mwanama Sefil Mohamed Issa, ikao hapvuha harumwa mdji wa Mitsamihuli, ili yadje yaronese wadjau zila modalités za hwendesa na ula mndru ikao habidi yavotiwa harumwa ze élections. Tafadhali kwezi mwanama Sefil. Assalamu alaikum. Tsinisiwa pvanu ne e parti Radhi na hususwani de commission ya Marseille, ya région PACA, ikao ndo wakana ze ndrongoo zinu rangu mwandoni. Basi namna muda mundji pvanu, tsimatsoonana na ulekeza e shughuli ya leo. Epvo nge hahu lekeza ze ndrongoo zinu, tsinisiwa pvanu nimwoneseni ukaya ngarerao voti leo, ili mke mazahidi wahazo, participer, eni djoka ngena carte, ukaya ze voti, rizifanya ukaya, djoka mdjwa voti, ledjo renga uraia wahe shama sha Radhi. Halafu, retimizi pvanu e shughuli inu, ngamdjo endelea na ukaza mna carte pvala, edjo ka voti, yadje ya présenter carte yahe ya voti, halafu ngarivoteo e président, sha wo nde président wahe e section ya Marseille, rivoti ne secrétaire général, harumwa e bavu ya Marseille, rivoti ne trésorier, ne contrôleur. Onge pvatsina ulatsa wakati mwindji, izo nde zanisa pvanu nimwambieni usiku wa leo kama tutofanya ze ntizo. Assalamu alaikum. Apvo nge ngaridjo henda na ukaribisa holiho runde shaba. Usiku wa leo ngasi pvwadzima na mdzima mongoni mwa madhwamana wahe le shama la siasa la Radhi. Ngaridjo henda upara Monsieur l'ancien ministre Kamani Zamani, ili yadje yarinike mitabiwa ya Radhi. Tafadhali, président. Watukufu wa Komori, mwishio harumwa mdji wa Marseille, harumwa ye bavu ya PACA, assalamu alaikum. Mshukurio mwananu wanika bahati nyingi. Pati ya ndani, nishelezize waka kwatsu zijua, ya kwatsi ungwe malezi ya Marseille. Ulidjana hangu, tsienshi pvanu, tsirumishia wazee wahangu, wadzadze wahangu, wakati waka mdziro, ukali wakati Komori yakapviro harumwa e phase ya uhuru, no Wakomori wadjuwe wadjirengwelelezwa harumwa entsi. Tsika mwengoni mwa warumishia ile Wakomori watsidhulumishie harumwa ze haki zawo zontsi. Baada tsifungwa nkado mbili, hasibabu haki za shikomori, wandru wakandza dhulumiwa ze papier zawo. Pvenge mkia sukayi. Haina namna nyenshio leo. Na haina Mnyezi Mungu yanikata leo. Omdji unu. No Wakomori waenshi pvontsi dju pvanu. Kamina deni wodju, deni mdju. Apvo yo furaha nkuu, eka tsi mndru fuswa mana zinu, au kaka pvana mndru udjiono harumwa furaha, ameka mndru aredjei pvo djano dju hahe, mupviya zizo djano dju hahe. Mashallah. Eza pvili, kwezi. Wakati wanama waka pvanu, wakudja unu mwaonana hasibabu le parti radhi. Ikao lazimu ketsi kapvanu na nina. Ama, makati yo wayo, mdjuwao, rikali gabili ze voti za ma député ne ma conseillers. Zidja zikapvulwa pvatsina kari zidjuwa. Bahati yadjiri, mimi ndjakada mwaina roho. She madhwamana riwafikiana, yauka egoliye roho, aleginga djutilo, na babaki mdzima, yadobidiliya, yadjuko djini. Ede mana tsudja. Na anwile msafara hangu, ya kula zinu ni rohe ya huwa, ni waili mdjilio la kapari mvomozi. Pveke amtsauzisa mazangu, beshe ngamdjo kazi tsa. Shengo kapvanu wonanyi, riono ze juhudi mwafanya, rizishukuria, ngaromba Mwenyezi Mungu, haina mndru yarumishia, yari ya nvu, e parti radhi hasibabu ne ntsi yahahe, Mwenyezi Mungu yadjaali yatsidjitse. Ngasina mwaha, nangwe parti inu kantsi. Kwadjo hamba yo nyumeni. Sho wenyiyo, ono wandru waduha za siasa ya Komori. Esababu ya mtsanganyo hatru. Ikao sontsi rila ntsanantsa za siasa rikao tsanganyiwa. Emihima ilo harumwa entsi. Kali kiasi yo kayi. Bali pvanu si wandru wa siasa riko zo ndrabo zindji. Na ngasina maha 15, entsi ilo kayidjaduswa ni mndru wa siasa. Waendesao, wanikiwao ze dhwamana za ntsi. Tsi wandru warumishi harumwa siasa, yo nde mana ikao, wohamba zimtsubia. Na kapvana zamtsubia, yadjwa ura. Na iyo, tsi ndrongo nyangu. Ze dhwamana za entsi, Wadjubao, harumwa wandru kao, hata zitabi, kadjaka. Wandru ka pvanu, nizengamizawo ntsi yatru pia. Ilazimu, baadhwi ya madhwamana siasa, ridjo helewana, rike pvadzima. Rifikiri ntsi inu. Kuzona, mimi djadjwa ni Ali Maruf. Nende na mwenga bo mwade alazwa bo meza djwandzo apasulwa. Nitsi chirurgien, mtsodja nambe ambe ko shono uliyo. Nende na paswe mndru wona. Bayo sawa, ni mndru wa mwanza siasa. Ngazo kwa na uwezo, ngo tsindaga. Ngazo, mndru kwa na uwezo, ngo uke dhwamana za daula. Uwezo wa ifasi yapvo, tsi ndo uka wandru pia watsu wafiki. Sha nguwo. Ngapvo wadjo hafiki, na wadjo haramu. Sha ze habari zo kaya. Ngamdjuwa pvo tasi, raisi wa daula, yambe katsudja namna ntsi yendao leo, uzifikiri hata we djioni. Umuhimu. Karikia shoka mwengoni mwa ze mbade nkuu, zirema ntsi yatru. Dhwamana wa siasa, yarenga dhwamana za siasa, eka kadja zendese namna lazimu yo kusudi. Ha? Ntsina fikira na parukani yo tso paracetamol. Ndjeni uzisiwa mihima ya huwana, wange miwa mwentsi. Ya umsomo tso henda. Yo he maesha ngadziro, yani, ntsina hata fikira, hauka, itambi zangu pia, itsoka ntsi harumwa paracetamol. Mwengoni mwa ze sababu, nadjitsungua, ha mwelewano, madhwamana wa siasa, ni mndru arentsi, inafsamu yaye, arontsi umdjidai haye, rambe rike pvadzima, rifikira pvadzima, rifikire ntsi yahatru, eka Mngu yapvendze, Mwenyezi Mungu yadjarumbise, rike wandru woka sababu he mabadiliho ya hwenda djuu. Inshallah. Inshallah. Umumbisho wa parti, rika udjuo kale, ngariombao, ngariendzo parti mwezi wa mai, yapvo décembre ndo mavoti. Muda mshashi kabisa. Sha karidjaliya. Karidjaliya hapvo riaminio Mwenyezi Mungu, ze fikira rambao rizidafio, harumwa ntsi yahatru. Rileta wakati. Wali yapvo, ngamshukuriyaoni, ya mndru ndo Farantsa. Haka mrenge funvu la tsuka shashi, oharumwa ze mbwana zatru izo, nanu mfuzu wahatru. Hauka ngatsusubutu rambe lifuzu. Parti ya nyuma yenu. Ripveha makandida watsanu, Ngazidja harumwa udéputé, harumwa 11. Wa parti zilo na maha 23, kwadjapveha hata. Rihundru madéputé mayili. Fundi Ali Hadji, harumwa Mitsamihuli, mwananyasi Mofu, harumwa Ngombe. Rihundru conseiller, mwananyasi Mohamed Yusuf Djomani. Ngapvo ngari wazao ka ala kulli hali. Ha muda mshashi, e parti radhi, yo tsi ya mdji, yo tsi ya bavu, sha yo ya ntsi. Ngapvo, hakika, apvo rishindana no organiser. Ololezi ya dju, madéputé mararu, wasi wayili. Ngapvo lona wayili, ezi ya hari. Ayi, Ngamba uka, ze mbwana za muda uwo, wo mfupvi, sha ala kulli hali, djihantsiza, mkontsi, wa mtsikani. Wakati unu, ngasina ma conseillers 59, ma conseillers municipaux, harumwa ntsi kamili. Ngazidja, Ngazidja, le parti Rail. Ngazidja, Ngazidja, Mhondra Ndzuwani, hata Mwali. Baanda ngasina conseiller municipal Mtsamudu. Mbana kawa fasira wendji. Baduka bana parti ya kweli, isona fief. Wanu wapviro wa yamini, inu parti ya bavu. Inu parti ya mdji. Inu parti ya mra. Haina parti tuka ufuzu, yotsoka na hanuza yonanzi. Beka kadjifariyo. Kadjifariyo, e parti la eka yamba, yonda dauku, na mnada, na mnada. Kadjifariyo. Yotsi mambo ni mze siasa, zikao. Zangu pvanu nesheleziza kuna kantsi pvanu. Amba waka wakati wakane parti yendese akafanwa hunu. Itsodo kwa ya mahame. Hayindi, takibo ya tena. Yeke tufuzu. Fuzu. Beke yo tsaibu. Wandru wandze weke ngwalipva mazao, ba ngasina nduza tu, yo tsaibu. Mfano. Mfano. Ngapvo madéputé wendji harumwa Komori. Sha kapvatsi député, wandru wa mwisha yeyiha, itswali hadji. Na pvo pvo wendji. Hata Mwenyezi Mungu, hakandza ronese ukaya, halipva haki, hatsumrenda, nde mndru mndru hazi, yende sa zivoti. He siasa le wontsi dju kwezi. Tangaziwa mahala piya ukaya, e madéputé waka buwa ya assemblée, e bureau iyo. Yali hadji yo fundi waye, hafanya. Piya zishiya. Sha mkeradhi, reshelezane zikweli. Ntsi yatru ngende sowa sharia. Haina daula piya ya ndezi sharia zahawo. Ze parti zatru, zo harumwa mashindano. Sha baadhwi ya parti, ritsanganyiha pvadzima, rafikiana ukaya, ala kulli hali, be shenda ridjibwanao, sha ngapvo sawala, warende hali ajali ya djana, na leo na mauvu. Haina zilimanisao, sha tsike sababu, ribuliye ntsi djamro. Rafikiana. Idja, wananchi wao, waonese sura ya kweli, kweli yao. Waudia wakati majorité ya ma conseillers Ndzuwani. Wo 10. Ze dhwamana za ye u conseil wa Ndzuwani zo 14. 15. Wamba kwatsi tahani wane mwananya mndru adji, itsoda wo kumbe, narenge dhwamana nge ndzima. Ya. Dawa wotshe. Eh? Ma conseillers 10. Na dhwamana 15. Izi ngamwanyisa udje. Ah, wadja, djudju zirwa piya. Ba, wadja shangaza, wodjo la piya wodje. She sharia kadja uruhusu. Wakati watsunguwe madéputé wahawo, wawaheza, haurwa ye sharia. E mahakama ya juu, wamba tsi ndile mna iyo, wanwile. Eza ko lazimu zifanye haweni. Apvo ika ulazimu ke e gouverneur Ndzuwani ya convoqué e ma conseillers wadjao, wadjuwa warudi, wavote wandru wadjiwa waheze ma députés. She député, gouverneur Ndzuwani, hamba, pvanu wapvo mwaha, ondo wanu nao, ntsu wa babangu, ntsu wa pvanu. Ya, hala tiyari. Yeye mwambia ni mpwe mwahando. Yeye mwambia ni mpwe wa shari yando. Hata mlotsa wa mbani mabambu. She shari ya wadjao. Sha tsuka ili wakati assemblée ya hundwa, nge lazimu wo. Sawa. Ye président. Ulo no muda, wo votize bureau ya assemblée, ha haraka, ye hentsi assemblée. Ye bureau ya assemblée. Izo nzali hadjafanya. Kapvatsi pvahanu pvamwambia ukaya, baki hata Ndzuwani waparwa, wabuwe assemblée yahawo, yahe Conseil de l'Île, nge uhentsi zo madhwamana wa assemblée. Kapvatsi pvahanu za. Sha pvo eka wendji wa ema warenga funvu, kawenye nafasi, yo hentsi nje. E bureau, yo nde zafanyishiwa. Yapvo na dhambi kwezi. Kapvatsi pvahanu. Itsondo wakandza wala otse. Na ukwadja kaya, ndeze furswa zodjo zifanya. Le dhambi, na lele waneno. Harumwa siasa, wanu kodwa zimia na zungu. Kapvatsi namna, radjo kade furswa, yo udjo wayantse bureau ya assemblée. Ishara shiruhusu, rilomba kwa sha pvala ulali wanona, raka djadja, mana. Yo kedja ya siasa. Yo kedja ya bana. Yo nde suala. Yo nde mana ikao. Les communautés internationales. Wanu pia, wangaliao Komoro. Pvatso pvahanu ngapvadzima, mbe shia dhambi, la wala yo piko. Usiku wananyasi, waroha wende Addis Abeba, washtaki, wondo siku ya représentant wa Union Africaine, yakadjo assemblée, yadja fereshe président. Lakini kawadji, lina duwendo, masuala yanu, hauka pvanu hama, ngapvo wandru ikao wadjihadao, ikao udjo ulima rusi. Kwezi. Baada ze vote zapvira, pvakaya mtru wa sirikali. Mwandzishi wa parti Radhi, nge mongoni mwa mawaziri walio harumwa sirikali. Raihora hunu, e suala idja na masuala mengi. Sirikali ya wadjibu. Harumwa imani, harumwa wanashama pia. Rondani rapvanu ndze. Ridjerelezani harumwa suala. Halali, lweshezo kaya, zo labo, isuala inu kedja dzuba. Kasina zaidi ya mabili. Rikurubia, Baadhwi za parti politique. Kabla randza umpisho wa parti. Sha ndo wakati lo harumwa ze namna zofikiri. Rikurubia madhwamana wa sirikali. Rikurubia ze parti politique. Ramba uka hapvira dunia. Ngapvo ajali tsaila, yangamize ntsi djana, mtaubibiha no leo, yandzo yangamize maua. Reke pvadzima, reke hashilo wa mashule. Kwadjaka welewa. Sha wakati rakabiliza voti zinu, hama, no wakati wa mashule. Lelewana. Omdjwaro mwe sirikali inu, ntsuva mo. Mana sirikali kadja bakisha mezi 9, mezi 10, ngado ngusa mo. Saidia fanya ma 10 pvatsina hazi. Na masita. Mndru astamili ma 10. Hadjo zulu, hamisi mtikali mzina. Karikiasi ukaya, ye nkodo wandru kabili ba, mahsusa 2016. Karitsi mwangoni, mwando lo tayari wa teko moni mndro. Ni lazima uliwane nizo. Kana utoko harumwa utsabalifu, riwane nkodo iyo, iyo ndziro. Ketsi yangu. Eka ngwalo ni azma iyo, azma iyo ngiyo. Yo nde sababu ya mtsanganyiho. Yo nde sababu ya mko pvadzima. Hafikiri ze namna, ze taratibu za 2016. Oka 2016, pvanu mi hamba uka, pvanda ba wiki yangu. Hama harumwa zitswa za wanadamu, 2016, ngono mndroni awende peponi. Wondo udziro wa wakati. Ze enjeux za 2016, kazitsi sawa. Zo ndziro. Rikiasi ukaya mkoa hatru. Harumwa sirikali. Yapvo ngendo rakenda dzitso. Au ngendo ratsanganyihe. Na udjoko wana. Ngo udziro uwo. Yo nde sababu nyingine. Nde ntsi hatru. Sha mana mna zamba pvanu, mtimizi. Mana mna zamba pvanu. Mdjuwa ye mwananyasi. Ndrongoo ya handani. Naifanya ikiwa harumwa zo wanazari. Ndo ziya ze visa de sortie za kwa adhibu ni Makomorien, wakodjo hula, watsuka udjoka. Hata wako kuza ziya zao, ba mndru adiwa za keta visa de sortie katika uruhusu kashi. Aranja. Kama mie nebe. Ikawa yamba wakati wajau, wakati dadi. Haredjei, harumwa ndo thamani zake. Kena ukini. Nike djumwa amba uka pvanu, ndo wandru mwesho Farantsa. Ngamdego fufuku, harumwa maesha ya Komori, sha wakati heze dhwamana, ndo msunzu sayi. Kena ukini. Nge lazima mvoti. Madhwamana watso ko voti harumwa entsi, mdenge funvu harumwa. Nkodo iyo, mwananyasi, Houmed Msaidié, haurumwa ne parti radhi, ngwe wanao, neka Mngu apvendze, ngadjo wasuliniyo, ngadjo tsaha sinani, ritsuwe madhwamana mahulu wa Komori, wassalamu alaikum. Ukaya, eka sa voti, eka wananyasi, walo mna masuala, watukandza, keli mcheze babi, kapvatsi tabu, kadjuya. Djibu masuala pia, djo. Naam, marahaba mendji kwezi mze wahatru waziri zamani, bwana Zamani. Wakati unu, ngaridjo henda na ukaribisa mze wahatru Mohamed Mikdad, haurinika kalima fupvi halisi, inge wakati yo ridje rinike udjo endelea ni kalima za shukra, inshallah. Tafadhali. Kwezi, tengwe mahsusu. Kwezi wanama wastaarabu wa siasa. Kwezi wadzadze hangu pvamwedja na wanashe hangu, Mtrume swalawatullahi alayhi wa sallam hamba ukaya: من بدأ الكلام قبل السلام فلا تجيبوه. Ha lugha ya Kingazidja ikandza mika. Ye mwinyi hutubiya tengwe kabla radjare salamu, bahi Mtrume hamba harukonji. Apvo nge hausehu ye kauli ya Mtrume swalawatullahi alayhi wa sallam. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi jumuiya ya wanama wa Komori mlio harumwa le tengwe linu. Wo mwimu hangu pvanu ndjahima na be zindji. Esa ye bwana Makamani Zamani hatekeleza izo nadjo hamba zirudi zindradjisa ye akili, zinoniso mpezwa matso, iho nakaya, niho ndjoka hwe. Kabla naredjei ndahu ye bwana Kamani. Ngamumshukuru esa urimwe akili, esa pvanga wakati mkwalushiya hari wanu watso gurunya wende, ili wende watsahe izo wandzo wadjuwa dozi djuwa presha zotsi piya, ridjoka enda dungana namba. Ya hutuba ho, hutuba maalum, hadisi, hadisi. Isa eleza, waka hudjuwa, si ratsunga hwelewa, elewa, ukaya ripashiya farasi hindri. Relewa kaze farasi rapashiya si wa wasubi harumwa ze mbana, inshallah. Esa wala kama ni wani sauka. Kekiri utsi twabibu yafanya opération, edeni au tsi deni? Kena kiri utswanda imaarufu utsorenga kunshari upaswe mduro mizani. Yapvo lele yentsi ngiyo harumwa taabu, thuma ngiyo harumwa taabu niyo ngiyo wajuzi. No wajuzi ndo waswifu na bali. Ali Msaidie nge yapvo, edeni yo kwezi. Kamari Zamani nge yapvo, dendo dona baka dendo shereka ziwewe. Mwana Abdu Swaifu ikao ndo sababu ya mi uhima pvanu ini ni pointe ni mwaniseni kamdungana. Dagina ulo na wandru, na ulo harumwa ntsi, djeheri bwa pwara mwa ze ntsi, na singa ndo kanda sina ri harumwa ze mbana ntsi, za lelo nane zidjao. Ye parti wa shihando, bwana Kamani, parce que irenge ze ntsanatsa zahe daula, zahe Ngazidja. Esa na mtsodoneshe za baba mi mradi kwani watengwe sha mi mtsandzi. Unambia kwa Kamari Zamani hapvwa Mbeni, nde hiyo kwezi. Ndiyo nde Hamahame na Rudowaza. Ridja, Abdu Swaifu hapvwa harumwa Madjini. Yo mili. Ridja Ali Msaidie hapvwa harumwa Mbude. Yabaki ndo mina Diwaza. Ridja Masakafu ridja harumwa ye Mitsamihuli. Yapvo. Ridja Ambusururi rana Ali Abdallah. Yapvo etabati ya, iho nde yaka. Kwezi wanama wa Komori, sontsi piya na rivaye, rivaye, yerke rime, riwane, 2016. Esa wandru wakati wa uwonise kwa wana, ne utsudjuwa wana, ne ulone djitihadi, ne wandzo, ne utsuhandza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji mze wahatru. Ngaridjo rineshelezo kanane mbambao yo wadzima ne ze bwana za hera. Haukaya mwananyasi Houmed Msaidie wapvwa mwe mbambao nana Embude. Yapvo nge ngasi wadzima wadjao nana Fakri Mdadani. Marahaba. Yapvo nge raha redjaka rindjia harumwa ze élections. Ngaridjo enda na kukaribisa Monsieur le maire, haubosheleya le tengwe marahaba. Nge wakati yo ridje rindjiye harumwa zila barnamaji za élection. Amara hale djaka rindjiye harumwa e kalimati shukra, ngaridjo honesa zila candidature ikao ndo zaliwaswili. Harumwa ye présidence, ngasina mze wahatru Abdallah Yusuf, ngasina mze wahatru Ali Madi, ngasina mze wahangu Alex, wondo wandru ikao ngwendao na ushangiria, hauna wana ze bwana za uraisi wahe biro ya hunu Marseille, yahe parti la. Nana wadjau. Samahani kwezi, harumwa ye présidence ngasina wadjau na mze wahatru ikao rika watsana sina ipvanu, Mohamed Mikdad. Harumwa ye secrétaire général ngasina mze wahatru Shehani, ngasina wadjau ye mwana hanyu Ibrahim Rafiu. Harumwa upande wa usamani, ngasina ye mwana hanyu Sheikh Ali Chekari, nana wadjau Sefil Mohamed Issa. Harumwa upande wa humbirlio, ani werambwao contrôleur, ngasina ye mwananyasi Maulida, ikao ngamfikiria wapva hasa ha hundru d'office, hauka nge waidje. Hauka ndika ngadjoka hundra wasaya rengari. Apvo nge Maulida ikao hapvo harumwa mdji wa Ntsola ne kwezi. Maulida Bakari kwezi. Apvo nge watsina ulatsa wakati. Watsina ulatsa wakati, ngadjo karibisa Monsieur le maire. Ili yarinike ye kalimati shukra. Marahaba mendji. Marahaba. Wana hangu. Dada mdjoka ya. Pesa ramnika nze place. Kanaje hukali ngoni. Haukali mnika ne marithi. Umwenye saidi. Eze Ngazidja. Eze ntsi ya Mbude. Haukali kuhulihisa. Rakamdjafa, sanga sila mo. Shaba sende dhabu kwe ya uko mwenye saidi. Usheka mbatu shukra mwenye saidi. Ala kulli hal. Kwezi tena jitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasina ngizo mwambiani mana eza bati tsi Ndo mshukuriyani marahaba mendji. Na mshukuria raisi mzamani, zuki watru Kamari Zamani. Hawu yakaya, baada ripare mwananyaho rimwambia, libujilo linu, hamba ika ntsi yapvo, she mwana wangu djoka yapvo, ngo hawutimiziza lelo ngo wa. Mara ya pvili, ngaribosheleyao, ye mwananyasi Hadji Mbaye Saadi, inspecteur de police, ikao ngaridjuao ze mbwana zahahe yakanazo, harumwa lesiwa la Ngazidja, harumwa ye masiwa ya Komori, ukao yi mdru yakaya muhuu wa parti. Sha holiho hahuru kaya, imrado halisi naye Kamari Zamani. Imrado halisi naye Msaidie. Hadjihundru kaya pvo kayiri yake karibu nao, apvo mbushiriyo uzade woka rangu ndo siku alo hunu Mbaye Saadi hadhera harumwa ye parti raru. Apvo nge apvo ngaribosheleyao marahaba, ikiteo jitukufu, mwawaswili pvanu, ro waume, ro washe. Apvo nge ntsina ngizo mwambiani, ndo kawa wasa, ngarinikao imazo amana uri sauze voti zinu, wazendese, e mwanama, mwana hangu, Rafi. Barakallahu fik. Apvo nge hama nde namna razonesa kwezi. Ye, upande wa maswala, ramba ngari bakia la mwiso. Ngaridjo endelea rangu neze voti. Nge wakati iyo, ridje ridjiye harumwa ze maswali. Yapvo. Apvo tsabi kwezi. Naam. Apvo nge hama nde namna zambishiha, wadjia candidature za saya za hadja, nasi harumwa o contrôleur, ngasina wadjau Kassim Sule, Nge harumwa ze mbwana zi. Apvo nge wakati unu, narishindane kwezi. Narishindane kwezi. Bwana Masefiri kwezi. Ridjo handza kwezi udje uripvenulie no nondo. Ila namna ridjo kaendelea neze mwandu kwezi. Ewa. Hali ridjo kaendelea neze voti, hali razipanga e commission. Rifanya ya ukaya ema président wakati ulo unu wapoze ze candidature zao, ngasina wandru wararu, ikao ngwandzo wavotewa président. Harumwa owanashama wahe parti Radi, ndugu djo tsengelea kula kabudjubala, yanikiwa ze kartasi ndraru zaho wandru wararu wapoze ze candidature, yatsungue, kwatsina wandru wona, yatiye iyo yandzo yavotewa, harumwa mna kesi ulo pvala, iyo nde handani. Yarudi yanikiwa, harumwa poste ya secrétaire, ngasina wandru waili, yanikiwa na kartasi waili, yangaliye wo yandzo yamvoti, yatiye, harumwa mna kesi ola, emdzima yake naye. Yarudi yatsengelee harumwa trésorier, ikao ngwa wandru waili, yanikiwa wana kartasi waili wao, yatsungue wo yandzo yamvoti, yatiye wo yandzo yamvoti yake naye. Yawaswili harumwa o contrôleur. Contrôleur, ha bahati ndziro, ngasina mndru mdzima ikao wa, ambao ni pesa, ngasina wandru waili, ikao nde hali iyo kudjorenga ze kartasi zo mbili, yavoti, wandru voti, yatiye harumwa mna kesi, emdzima yake naye. Hata mwisoni, dje rifanye comptabilité, edjo kana wandru wendji, wo nde djo vote. Ikale secrétaire, ikale président, ikale. Halafu, wandru walo pvanu heni djoka. Haono maswala yandza yatiye candidature ya voti. Apvo nge lazimu yatsengelee apvo nge zaila, yamnike le dzina lahe, ne numéro téléphone yahe, ili yarenge engagement ya urenga e carte yahe, nge zaila yadjeke, yake na ruhusa ya udjwa ya voti. Ridjo handza rikelo wakati wela mndru yashinde ya exprimer shama wakati pamodzi. Apvo nge ngadjo ndjia mwa ze élections, na umwelesa nukaya e nombre ya ma adhérents wadjinao sur place wadjo kanda na uvoti usiku wa leo, ngasina 55, eka ndja elewa na ishe sabu, yahe ma adhérents walio sur place. Apvo nge ngadjo endelea na zila élections, na ngamfikiri ngadjo enda na utsagua ha mwando ye raisi wa eshama. Ama nde namna razamba. Mungu ahipvendza zinu bwana zatru sontsi pia hena mndru ikao rikubali rizendese. Apvo nge ridjomba Mungu. Hena mndru ikao hahutadjia urenga dhwamana pvanu usiku wa leo. Yazane, haula mna wakati mshashi, yadjoka nuwo, sha, yadosana, yadjoka nge dhwamana, na dhwamana, nge mbilio, kini kazendesiwa. Apvo nge, ngadjomba Mungu wadjao. Wandru ikao ngwadjo watsangua wanu. Wake mwafaka wa uribalilia ila bureau yahe mdji wa Marseille, nana e région ya Paris kamili. Apvo nge raha le djaka zinikiwa ila signe ya ukaya ze ndrongoo zikamiliha, tsina watsu shukuria. Wanashe hatru, wadzadze hatru, ikao warisaidia rangu djana hata djehoni leo, ha zila djitihadi ikao wazifanya, e liste ngiyo nde karishina mfumo. Wadjau wazee wahatru, nano wananyasi, hawontsi pia, ngariwashukuriao, holiho neze djitihadi ikao wazifanya, nana ze shukra ngazendeleao wadjau, wananyasi, ikao rangu djana hata djeo leo, ngasi pvwadzima harumwa ze mbwana zinu. Hama ndo namna razamba, ngatsaho samaha ukaya zinu natija, ani uchaguzi yato zikina transparence. Apvo nge commission yahe voti ngwao harumwa ze hazi, haina wakati wadjorinika ngaridjo endelea neze barnamaji. Ama ngadjo shezi ya ukaya ze élection za leo, ngasina mze wahatru, hamo raisi, ngasina mze wahatru Abdallah Yusuf, ngasina mze wahatru Alex, ngasina wadjau mze wahatru Mohamed Mizad, ngasina wadjau mze wahatru Ali Mbadi. Harumwa usamali, uyirambao trésorier, ngasina ye mwananyasi Sheikh Ali, nane mwananyasi Sefi Mohamed Issa. Upande wa secrétaire, ngasina Shehani, wadjau nana Ibrahim Rafik. Harumwa upande wa contrôleur, ngasina mwananyasi Maulida Bakari, nane mwananyasi Kasimu Sule. Ono mbikao wadjoka hendelea neze mbwana zaho usiku wa leo. Na ngaromba Mungu, haina zidjofanyishiha pvanu, ike Mungu ahipvendza, ndrongoo ikao ngazidjoka na mwafaka, non seulement harumwa mdji wa Marseille et région, sha wadjau ne parti kamili, inshallah. Karidjakaza kifu, hauka pvanu zinu mbwana. Ngaromba Mungu riendjeze wanadamu harumwa ye parti yahatru. Apvo nge haina mdru ikao ngena nyora ya masuala yandza yayozise, hau ngena nyora ya udjua zindji harumwa ye parti, za mwando ya ukaya ngapvo masuala yadjoka uzisiwa baada ze voti, yapvo nge ngadjo ya uzisa, no ili wono hapvanu ke wendji harumwa si hau sontsi pia ngapvo ngasi ma adhérents wahe ye parti yahatru. Mwananyasi ulio harumwa ye mitambo, ripvone na musique na ulio wananyasi wahe ye ze itabu. Marahaba. Kwa hiyo, nasi azalika, wonyo de candidature ikao haidje. Tafadhali, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. Watukufu waongozi wa siasa, Mheshimiwa ancien ministre, Monsieur Kamal Zaman, ngamtsaho samaha handani ukaya wangazidja wamba ukaya pvoka pvanu handani yendza mzingamani. Ngarendao harumwa ze voti zahe cellule ya Marseille, harumwa ye parti RAD. Tsidjitekeleza mwafaka harumwa ye candidature ya président wahe cellule. Nivotiwa président wahe cellule yahe parti RAD ya Marseille. Ngamwombo Mwenyezi Mungu mtukufu yanike ushindi, nike rais harumwa ye parti RAD. Ikao mimi nitsi mengoni mwa wadjizi wa siasa, sha mi hwandza siasa. Ngamwombo Mwenyezi Mungu, ike usiku wa leo unu, harumwa ze élections zinu, unu wahi. Wahi walawa Mwenyezi Mungu ya ukaya nidje nitukuze e parti RAD, oharumwa ye Marseille, oharumwa ye Farantsa. Mnyezi Mngu aridjaanliye eka omwaha unu no udjao, e parti Radhi nge hundana nao na ezi, idjo urwaya harumwa ye Komori yahatru kamili. Epvo nge msonda hule, wakaya pvanu tsiyeha. Tsiyeha ndjo nimwambiyeni wakati kao ngamdjo nivoti nyinyi wontsi piya nihundre. Iyo ndo wakati ndjo mwambiyani ze dhwamana, eheli ndjo zifanya, nani maendeleo yahe parti Radhi heli ndjo endelea, hata Mnyezi Mngu arinike ushindzi. Wasalamu minallahi taala wa barakatuh. Barakallahu fik, bwana raisi, kaunga Mungu, kiongoni mwangu, majongo kazi. Wakati huu ngadjo na upara mze wahatru Mohamed Mikdad, yadje yaronese za fikra. Rizamba ndo dakika 2 na zisengwezi. Marahaba. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المرسلين. أما بعد. Tsidjo mtafadhwali nimke makini, ba pvanu ngari wahao. Neka pvanu ngwa wahao ngiandoza na zo shida zi rwawo wasi. Tsidjitsungwa hau tsidjitamani, hau tsitamani, nidje hako wasi, ikao ye parti Radhi, ngeandza udje ziadi nike mingoni mwa toka waha ye Komori. Yaka matamani handani, na tamani, ikao mtsuwa kanga mina zofanya, sha ngamina ndrongo. Mi wahwishiya hayini mdjo hamba. Mi wahwishiya izo mdjo hamba ni matendo. Nyi wahufanya izo mdjo hamba nifanye. Mi wahusiha isho mdjo hamba nisihe. Mi wahutowa isho mdjo hamba nitowe ne parti Radhi. Izo ndo ahadi za handani, ndo ahadi za handani na nirengao. Tsinanda kinyume mwe sharia. Hali ndo wote harumwa ye sharia mshindzi sharwa wa ye parti, mi ntowesheya harumwa ye sharia, tsina huma udjuzesa ntsiruo, sha mi ntozisa ye sharia. Apvo nge, tsidjo mtafadhwali nyi wanama mbusu yera. Nike mingoni mwa mwatsunguwao hau mtsunguwe, nike mingoni mwendesao yera. Ili rikeri waswili, iho ra azibia rikeri waswili. Yesa eka Mungu ando nkodoni, wanu kado pashiya farasi tsehezao, ba wanu kwawaswili, wanu tsehenda wa mndru adja undru ndziani, wanu wanaweza. Apvo nge Radhi ngeza ho mashujaa, na wajuzi, na wajowana, na wastehi, na wabeshele tuko tsipi ya kwa seti kuzanzima apvo, wa ukisi ndo ntsona, sha ho stehi, no hudunga ye sharia, mi ushila tsidungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamdjo enda na mpara mze wahangu, hapvaye mze wahangu. Mwanama wadjau. Na mi tsidjo andza kotsiku mwanama Alex. Ili haudja yaonese ezahahe fikra. Tafadhali. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ama, katsina zindji za hamba. Sha, ekaye mwana sikola tsiribani, wetsi na mimi. Atukaya wanama wa Radhi, wafanya mabudjulio na mabudjulio, katika zindji. Ndasi mambo kaya, wanu, ngapvo waonao na weshiyao. Juzi, tsisha kama una bujilio, na mimi, Mimi kama misi. Sha, misi henda, wasamba. Mwana ma, siku kama zamani, ambao wamkao kwa tsina tabiri, ya fikira ya zinu, sha, ambao wamkao, ze tabiri, ikawa siono, washinda wasirumiya. Abebe tabiri, siono. Parce que tsele tsundu candidature, zina zina. Watu wakaya, tsambiwa ndrongo. Samba Mwenyezi Mungu anipontorangu, teni keraisi. Halafu ya twasaja, ika upande wa siasa. Atitoka mimbu wa bwana, harumwa yentsi. Reba, yentsi kamili. Ando jere mfume kawe, ntsi kamili katwa mtu jirani. Iyo le mana na sutini mawana mkabili. Kwa kiwa wo, ni hangu, ntsi hangu. Halafu, sasa mkazi maraba, mkazi maraba. E bureau ya nesa élections zinu. Ngami tayari, ni bana patirani, tukaza ingume, nende. Aheni mahala. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, mwananyasi Alex. Apvo nge haukaza kifu, haukaza mbano, ngarishiliyao ye maprésident bayi. Ngaridjo henda na upara mze wahatru, Ali Mmadi, yadje yarinike eza ye fikira, eza husiana wadjau ye candidature yahahe, harumwa ze élections za leo. Tafadhali mwananyasi mze wahatru Ali Mmadi. Tafadhali, mze. Ewa, Sabira. Ah, d'accord. Apvo nge sisi kwa batina mai. Apvo nge wakati unu ye makandida amade namna razonesa, wapviri pvanu wanike za ufikira. Ngasina mze wahatru Abdallah Yusuf, nana mze wahatru Mohamed Migdad, nana wadjau mze wahatru Alex, wadjo endelea neze tsaguzi za ye marais. Amade namna razonesa. Upvahano ngona wo pvala. Ngapvo ze bulletins za ye makandida. Ngarendeleao d'abord ne président. Ngapvo ye candidat yo mara ngo pvala, ngapvo ye liste de présence, nane maadera kwa mkungwa yo za uno wa vote. Yapvo nge miliyo nge henda ya mwesele dzina lahe, ya koshewa, ya nikwe bulletin ya kahuba kunia voti, ya itia harumwa ye urne. Ya watsina watsa wakati kwezi, ngadjo enda na mika mze wahatru Said Assoumani ya nike kalima dzima kwa wakati orenji harumwa zivoti. Tsitso enda kwezi. Ngareleza nao ndrongoo, ye makandida wadjiprésente pvanu, haina mndru hamba ndrongoo za politique. Nasi ngasi harumwa parti. Na parti, lodjo mkinishiha, mndru havotiwa ne parti, yo mkinishiha, mndru akaka votewa. Sha uka djatsongeze ke yapvo yatsuvotiwa, hakauyengwa. Sha yapvo, idjandro, mana, ngasina makandida wararu, harumwa présidentielle. Eka mdzima hahundru, apvo wayili na kubali ukaya kwadjaka uyengwa, sha iyo nde bahati yahe yavotiwa. Yapvo maudu, watsende we hantsi wa conflit harumwa e parti. Nge lazimu entsu djo hundra, yatsanganyihe, ne djo hundra, e parti yo soni. Ridjo kubali, ngari mwenye sote voti zo yapvo, mtowele fidjo auli boyi, ze voti, mzendesi. Baka sidjoni, baka mdjoka, fidjo auli majilisi. Apvo nge, ngasina ze liste de présence. Omwayo nza liste de présence ya kunga we madera wandru wa kukula. Handani ngasina harumwa ze nyuta huzi kutokana ya voti, Mmadi Yusuf, ridjo handza yende ya voti kwezi. Ya voti ridjo handza yende ya kwezi. Leo wenyi yentsi wadjuha wimi, wadjaruma mndru yadjuwambila nayi. Ba warumu wendji kwadjariredjeyi. Leo rirambuwa ntsi ndiza keno djuso. Marseille, Lyon, Nice, Paris, ushababi wenu. Pvala mwamba zinu. Ngapvo président Ahmada Yusuf. C'est bon ? Oui. Ngapvo président Alex. Eh bwana. Ngapvo secrétaire Shehan. Contrôleur Kassim Soulé. Trésorier Sefil. Secrétaire Shehan. Secrétaire Shehan. Président Alex. Imwana. Secrétaire Sefil. Secrétaire Shehan. Des places. Atirwao. Ah, Sefil trésorier. Voilà. Après, on va aider. Au président. Non, avant. Après, Sefil, il y a qui ? Shehan. C'est ça, oui. Au président Mohamed Mikdad Hadjibou. Au président Alex. Eh bwana. Contrôleur Maulida. Secrétaire Rafiou. Contrôleur Maulida. Contrôleur Kassim. Secrétaire Shehan. Trésorier Cheikh. Contrôleur Kassim. Contrôleur Maulida. Trésorier Cheikh. Président Mohamed Mikdad. Kassim Soulé, contrôleur. Trésorier Cheikh. Secrétaire Shehan. Président Mohamed Mikdad. Secrétaire Shehan. Contrôleur Kassim Soulé. Président Alex. La Guidassi. Contrôleur Maulida. Président Alex. La Guidassi, Loise. Trésorier Sefil. Secrétaire Shehan. Président Alex. Secrétaire Shehan. Trésorier Sefil. Contrôleur Maulida. Trésorier Sefil. Président Mohamed Mikdad. Secrétaire Rafiou. Contrôleur Maulida. Président Alex. Contrôleur Kassim Soulé. Contrôleur Maulida. Ah, d'accord. Président Mohamed Mikdad. Contrôleur Maulida. Président Mohamed Mikdad. Président Alex. Secrétaire Rafiou. Contrôleur Maulida. Secrétaire Rafiou. Président Alex. Président Alex. Trésorier Cheikh. Contrôleur Kassim. Trésorier Cheikh. SG Shehan. Président Alex. Contrôleur Maulida. Trésorier Sefil. Trésorier Cécile. SG Shehan. Contrôleur Kassim Soulé. Président Mabia Youssoufa. Trésorier Cheikh. Secrétaire Shehan. Secrétaire Shehan. Trésorier Cheikh. Trésorier Cécile. Contrôleur Kassim Soulé. Président Alex. Ahatuwa ya tolwa, mdru na mako tsika candidat kula nga mdru msipre. Kazidjandziko. Kazidjandziko en tant que président. Contrôleur Maulida. Secrétaire Shehan. Alex, esopla wa kudjo wanilea. Keruma bia kensi. Trésorier Cheikh. Président Alex. Secrétaire Rafion. Président Alex. Trésorier Cécile. Trésorier Cheikh. Président Alex. Président Mala Youssoufa. Contrôleur Kassim Soulé. Trésorier Cheikh. Contrôleur Kassim Soulé. Trésorier Cheikh. Secrétaire Shehan. Président Alex. Contrôleur Kassim Soulé. SG Rafiou. SG Rafiou. Contrôleur Maulida. Président Alex. Contrôleur Kassim Soulé. Président Alex. Trésorier Cécile. Président Mada Youssoufa. Secrétaire Rafiou. Secrétaire Rafiou. Président Mada Youssoufa. Trésorier Cheikh. Ah, Mada Youssoufa. Trésorier Cécile. Secrétaire Shehan. Trésorier Cheikh. Président Alex. Trésorier Cheikh. Secrétaire Rafiou. Secrétaire Shehan. Contrôleur Maulida. Président Mada Youssoufa. SG Rafiou. SG Shehan. Contrôleur Kassim Soulé. Président Mada Youssoufa. Trésorier Cécile. Contrôleur Maulida. Trésorier Cécile. SG Shehan. Contrôleur Kassim Soulé. Contrôleur Maulida. Trésorier Cheikh. Président Mada Youssoufa. Contrôleur Kassim Soulé. Secrétaire Shehan. SG Shehan. Président Mada Youssoufa. Président Mada Youssoufa. SG Shehan. Trésorier Cécile. Trésorier Cécile. Président Mohamed Mikdad. Trésorier, Cheikh. Secrétaire, Cheikh. Président, Alex. Trésorier, Cheikh. Trésorier, Cheikh. Contrôleur, Maulida. Trésorier, Cheikh. Président, Mada Youssoufa. Contrôleur, Kassim Soulé. Contrôleur, Kassim Soulé. Contrôleur, Maulida. Contrôleur, Maulida. SG, Rafiu. Président, Mada Youssoufa. Secrétaire, Cheikh. Contrôleur, Maulida. Trésorier, Cécile. Secrétaire, Rafiu. Contrôleur, Maulida. Secrétaire, Cheikh. Trésorier, Cheikh. Secrétaire, Cheikh. Secrétaire, Rafiu. Secrétaire, Cheikh. Président, Alex. Contrôleur, Maulida. Secrétaire, Cheikh. Trésorier, Cécile. Trésorier, Cécile. Président, Alex. Trésorier, Cécile. Contrôleur, Kassim Soulé. Contrôleur, Maulida. Secrétaire, Rafiu. Contrôleur, Kassim Soulé. Président, Mohamed Mikdad. Trésorier, Cécile. Trésorier, Cheikh. Trésorier, Cécile. Président, Alex. Secrétaire, Rafiu. Contrôleur, Kassim Soulé. Trésorier, Cécile. Président, Mada Youssoufa. Président, Mohamed Mikdad. Contrôleur, Kassim Soulé. Contrôleur, Kassim Soulé. Contrôleur, Maulida. Trésorier, Cheikh. Contrôleur, Maulida. Contrôleur, Maulida. Président, Alex. Président, Mada Youssoufa. Trésorier, Cécile. Trésorier, Cécile. Trésorier, Cheikh. Trésorier, Cheikh. Trésorier, Cécile. Président, Mada Youssoufa. Président, Mada Youssoufa. Président, Mada Youssoufa. Secrétaire, Cheikh. Président, Mada Youssoufa. Président, Mohamed Mikdad. Secrétaire, Cheikh. Trésorier, Cécile. Secrétaire, Cheikh. Secrétaire, Rafiu. Contrôleur, Kassim Soulé. Trésorier, Cheikh. Président, Mada Youssoufa. Contrôleur, Maulida. Trésorier, Cheikh. Président, Mohamed Mikdad. Secrétaire, Rafiu. Mzimba. Secrétaire Rafiu. Secrétaire Rafiu. Secrétaire Shehan. Président Alex. Trésorier Sefil. Contrôleur Kassim Soule. Trésorier Sefil. Trésorier Cheikh. Contrôleur Maulida. Président Alex. Abo, ngamfikiri hama ye sachet isa isa. Namumukani katibesi. Abo apvaha, e mwana madamu Rafiu, ngudjo rinika shedani sha ho wandru wako. Doucement, bangara zo keda de transparence. Ngudjo rinika shesabu sha ho wandru wako, c'est nombre total des votants. Le nombre total yahe mavota. Le nombre total yahe mavota, eye sayi ya quatre partis. Voilà. Narisubirie, narisubirie muda mwindji. Beshwa, wanadamu waniso fikiriza poste wadoka urengwa. Ayi, on peut savoir le tableau. Numéro sindanganya, bakana zori. Msubiriye dakika ndzima, pvamdjao kaye CENI, wangu wadona azizi. Donc, randzi aride, randzi ufanye jambo transparence. Ok, mu famille randzi ritsanganye. Renge ungandzao, reke famille. Non. Shesabu pia, sha wo wandru ikao ndo wavoti, wao 57 personnes. Baada yapvo, apvo pvahanu le tableau, harumwa 57 personnes, wo nde mavota, Alexis havotwa na wandru 27, Mmadi Yusufa havotwa na wandru 20, Mohamed Mikidadi havotwa na wandru 11, apvo upande uwo, risala na sokaya ye président Alex. Ridja upande, ha? Baada mshikao, zeza ze voti za nisoja mwa mushkila mwa za kubaliana. Eka nazarangaliye. Nafanya sa kusote pia. Bismillah. Ngasina 27 plus 20, yo 47, plus 11, yo 50. 57, j'ai fait une erreur. 55. 55. Ah, on gère, on va passer sur le Québec, Non, non, non. Ah. C'est pareil. 55 au lieu de 57. Voilà, et regarde, on va tout compter le tableau, comme on avait fait, il y aura pas de souci. Baada yapvo, o président, o Rakaya, Resali Mungu Kaya, Alexi, hahundra na 27, harumwa 55. Apvo wa pvili mwahe, Mmadi Yusufa, hahundra na 20. E wa raru, Mohamed Mikidadi, hahundra wandru 11. Apvo, harumwa she hesabu sha 55 personnes, apvo Alexi. 58, c'est ça, bon. Bo walo pvala, bangarangala winu, yara kufanya sisi wa mwahe se. Voilà, yene mana na zori te bakle, te tranquille. Yukaya. Apvo déjà harumwa inu la kana mo lele mbi ya toshofa. Wanu 27, 47, 58. Na apvo harumwa liste ya hena votants, wavoti 55. Apvo wafanya surplus. Voilà, apvo, ngaritsao bavuni. Namneranzi. Ridja harumwa secrétaire. Oh. Shehani, ahundrana na wandru 32. Ramzi wahundrana na wandru 22. Apvo harumwa ile liste idja exact, wapvuza mndru mdzima. Eka ngamwonga hina mndru ngendo, 32, 32 na 22, apvo idje 55, no inu idja ndiyo 57. Il y a quelque chose dans une roche. Ah, halafu, harumwa ye, au trésorier, Sheki hahundrana na wandru 27, Sefili hahundrana na wandru 28. Apvo tsena, eka wanandza wangaliye wandru 28 na wandru 27, yapvo dja wanga. Apvo yeye exact. Ridja upande wa contrôleur, ngasina Maulida na Kasim Sule. Maulida hahundrana na wandru 28, Kasim hahundrana na wandru 25. Apvo kama zoma zanga na yinu, apvo ndiyo 53. Sha apvo ngapvo nwili, zote zangu nwili. Donc, apvo ngapvo kana zari jimlise. Harumwa she hesabu lilo lisho pvanu, apvo harumwa ye présidence ngasina Alex, harumwa o secrétaire ngasina Shaihani, harumwa o contrôleur ngasina Sefi. Non, non, Sefi trésorier. O contrôleur ngasina Maulida, o trésorier ngasina Sefil. O ndeza natija namna ikao ndo zaho. Izo pia. Ngamwandzo kabisa na diri kubala ndroho ya saya. Hauka pvanu zinu, zinu ngaridjifanyao. Epvenge hena mndru ikao hahimi pvanu ili rilekeze za mapvozi. Risipvise na roha pvanu, ridjo ndanda pvanu wala kadja votewa, wala kadja sisa, pvanu ngarandzao rihentsi namna ya udjua rifanye hazi. Sha pvanu wandru wandzao rihentsi pvanu, wasuna nuko rihentsi rabi. Erabi yo ene sodasi. Sha ngwadjo henda ho usukani, wahatru namna ridjo uwanika. Epvenge ze zinu na bahisha. Ra, Monsieur le Ministre, yedja renga ye marahaba, uluwa participer pvanu, wende djo kandidanizo, risamihanihe, yena mwananyika wakosa yena mndru pvanu warana kiyo, rikubali ukaya ni famille ndzima, riwanike wandru wende warirume, heze fikira zahatru sontsi pia, wassalamu alaikum. Ridja pvanu no kusasika. Ristahamili. Rifanye mahadisi yatsuka mashashi. Amani narafikiana, yokaya ngadjo kamilisha eze voti za emadhwamana, obaliye section ya Marseille, wakati ya partirani. Mndru ngwandzo nidjwamba, si wana wa radhi, ngasi radhi, ze ndrongoo rafanya, ngasi radhi nizo, emadhwamana rawo vote, ngasi radhi nawo. Sha tsikandza, kabla he ze shukra. Ha dzina lahe Bureau National. Na ule bahati ni wakili wa. Nishendezize emadhwamana ikao ndo rawo yandzwa. Ya ukaya mani yanu na zahambwa, eparti radhi ngiyo na sharia, eparti radhi ngiyo na azma za siasa. Eparti radhi ripania. Eka Mngu apvendze, 2016, ze dhwamana zahe daula ya Komori nasi. Bahi yapvo, kayina mndru yanikwa dhwamana ne parti radhi. Yo kadjika urenga ufahari. Kadja korenga Hambiaza, harenge Hambwani. Hauka wakati wa sidje, warumwa le bangwe la siasa la uteziza. Kasina sina wandru. Kasina sina wandru rambao majirani. Kasina wandru rambao wandzani. Kasina wandru rambao wananya. Kasina wandru rambao maadui. Baina mndru rengo dhwamana harumwa ye parti, ilazimu yatanabahizo. Tsikandza wadja unesheleze. Yako harumwa tarehi ya Farantsa. Haina wadjeni waenshio harumwa entsi ya Farantsa. Ba wadjeni wao, emikontsi yahao ya Marseille, nde ikao kata shauri 50 harumwa zintsi zahao. Emakomoria walio Marseille, wodjo ukatiza ye Komori ilo Komori. E daima yo ngo kaze siège zi hapvaya. Sha ze mwana za kweli, zo wanyu harumwa mdji wa Marseille. Ngamdjoziona. Kapvana dhwamana wa ntsi yadjo harumwa entsi ya Farantsa, utsuriya wandru wahahe walio harumwa mdji wa Marseille. Wandru piya usubuti wamba, kandona fayi udjilo Paris. Sheke dja udjilo la Marseille, wandru ufikiri kado shiwi, enge wadja. Ba iyo. Madhwamana kwezi. Wehantsi harumwa ze dhwamana ze parti Rail ya Marseille. Kasina akili ndjema, ya uka ngwadjo utanabahi, uka ushindzi wahatru wa 2016, wo mihononi hawo. Eka kwadja zingara ezo wambiwa. Eka kwadja zingara odziro wa huduma wungu. Na udjuwe, uka pvo kwatsi daraki wahe mamilita ya parti Rail, ngo daraki ya Komori kamili ya maudu. Wassalamu alaikum. Bwana Alex, ni makandida kwezi. Président. Yawo kwezi, baada rishiliya dhwamana mdzima mwengoni mwa madhwamana wahe parti Rail, ngaridjo henda na mwenye shamba wakati unu, rinike ye rais jimla, rangu usiku wa leo unu, Monsieur Alex Omlongozi, ili haushukuriya. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anani, wanama, fundi wangu, zangu, Said Mikdad, Israel Mwalimu, Ustadh. Nishukuriye zuku wangu, Mohamed Yusuf, mjini Msorali ya kule, Baba Sharifa, ukaya, Yusuf, ambiwa, kazi kwa dama za Mwenyezi Mungu. Kisha, tsishangaye. Basi nu, wananya wendji wadjuzisao. Pvanu kola Alex, kwa sababu ya vile nguo, ikao, ye ntsi ngedjo furahi. Wo tsi Alex Mwinyi, wala tsi Abdurahmani. Tsizamba. Tsimwambiani pvanu kaya, tsimwambiani pvanu kaya, wetsi nga nitsinga tshibeye. Msudjuwa zinu, Mwenyezi Mungu akozifanya sababu ili. Izo nazo nimwambieni, urongoa ya mkoa wa kila sija. Msudjuwa Mwenyezi Mungu akofanya zinu sababu ili. Eka katika uono kamili, washinda, ni mtu changu. Na ndjeze na pvanu, wallahi hatuzifanya. Awo, amustaswara tukandza nende zende. Enda pia, ndushe marahaba, mazuki wangu, warabi, wa Marseille. Wasaile, mwana baka, mtu wa mwezi kasi, sasa ya. Ah, ele grand table, la fait, moi, c'est la semaine. Aso, pia, ajenda kwezi. Kama mtu samisha, Ibrahim, hii, na mimi, na mshukuruni, bwana secrétaire général Shehani. Yeze jitihadi zao, ezi hazi mrafu zao kawuzifanya, ngazishukuriyao, na si ngaromba mbuka, wote zisidi. Marahaba mendji kwezi. Yapvo, izo ndjo tsaha kwezi, ukaya wakati ngo ushashi, ndjo handza ye équipe. Ye bureau ya saya heya, rikeme pvwadzima ne rais wahanyu, ili mdje mwonese la picha la pvwadzima. Ama, exceptionnellement, ngalidjo urenga ye mwandzishi djimla. Ikao, apvasa yinu, mimi candidat malheureux tsikubali ya wakati shindwa, nge mwanama Shehani nge ha jimla, raisi wahe bureau ya Marseille, harumwa ye région ya Kapa Mungu ahimedze. Mwanama Shehani ngadjo urenga dakika 4, yushukuriye tengwe, na wakati mfanye secrétaire, Mungu ahimedze. Secrétaire wahe Kerali. Assalamu alaikum. Salam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngashukuriyao ze juhudi zanyu. Ze jitihadi zahanyu, mwazifanya madja pvanu, kutsi za mbuma ndoni. Ngashukuria izo mwazifanya pvanu, wakati mwareka le jukumu linu, mwa ndrezi zanu. Tsimwambiani pvanu bwana Kamar Zaman ka tsilenge le dara kina mdjoni wao. Mdjoni siya kiasi Mwenyezi Mungu adjoni kusudile. Sha, ngamba habari nizamba pvanu zike ni shahidi. Baba mimi siyani, mimi shiyani siyana problème. Problème yangu ikatsunga na wangu, tsiono ndo atsoka zengo ntsidu, mdru utsindzia, betsina kuwa wakati na mwana ni waswili, ketsi waswili, mdru utsindzia ndziani. Idara kia hele ni sha mali. Zintsi ndrongo nyangu hata ba kititini. Bwana waziri yazamba. Inu jukumu kuu. Mana ngizilumilo wa ma, mdru alamini, ubadi weze ndrongo zinu hata ziwaswilishi. Eka rishele discours yarengwa ni bwana waziri. Ukao wamfikiri bwa takribani kerenga harumwa dakika 25. Ukao wa harumwa mnongono kana kaze kifumba pvi mana wakati ukaonda mle. Hazo ni sahauraji. E namna parti ya tsuwa hula. Ne namna ze ndrongo zilo hula. Ze ndrongo zontsi pia. Zilio Ngazidja rizidjuwao, sha kaudja ya ronishi. Zirengwa zidara kizindrizirwao. Sha Monsieur le Président, Madame contrôleur na trésorier, yo mbatsala. Monsieur le Président, tsikazano sekwezi. Siko nde président, imi nde dhwamana wa uwandzishi, yo nde nafsi, eka rwandza kunge statut, aheza hamba. Idara kini tsi nyangu, ni jukumu ndziro kabisa. Apvo nge, nekaye lazimu ministre yazamba pvanu kaya, ritso djikardja pvanu, rireme kotsi, ridjwenda pvanu, ridjende rilolwa hu. Mimi amwambioni he fursa ya hangu. Kangamina wabili wangu. Eka tselelo ndziani, tsurunga ze ndrongo zifoseo, ngamdjo andzia hele katiba la hangu nimpare nimdje pvanu nyontsi pia, nizambe hutsuso mhono, eshele tsuwela tsirwa jukumu somo Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum. Wakati ngwadju, watsawa kalima la mwiso, mbele kwa pvala na mwanga timizio, ya kwa zinu bwana zakana wazee wahatru, ya hunde kadjurenga mzee wahatru mdzima kana wazee bwana. Ikao kwadjashinda wafuzu, ili washukuriye le tengwe neze voti ikao neze na pvanu. Kwezi mzee wahatru Mohamed Mdjakwezi. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Habari ntsunyesa wala ntsusikiliza. Yesa wakati raka udja harumwa ze baraza zinu, ya lahiki, ya shawiri, haniambia ukaya, ye ngono, djenge udja harumwa ze baraza za radhi ye mfumbili, ritraye barnamaji yahe parti ndziani. Sha kwanza kabali zamani ya duniya na ndo mona. Yo ndo pvanu ni ya. Yenge dahu. Bon. Halafu tsimwambia uka. Bo mzee waha. Ngoni pve harumwa bahari ntsodjuwa utsunga, na tsunzo ya huitsungia. Yesa kapvatsi ndziro wakati mkomori ya rohende yake kandida Ndzuwani. Yo ndziro. Yesa handani uka kandida, ngiandzo mdru ake mdjuwa wanu na mdjuwa bahari. Apvo nge apvo horo ha Ngazidja nende kandida Ndzuwani, yo tsi nyangu bo mwandziye. Wa imma. Yo tsi nyangu. Wala ndja kauli na udjuma barsha wo mwandzo kote mbeli na binanyi, wo usiku udzima unu mundra kwa usiku wa kinjo udja kamjo mdjuwa mdjuwa. Hakika! Izo ndo nahundra leo, yapvo ilo tsi fulu titi, wala mtsirande, ba mabunera na binanga mdjo ushinda. Bianza ika mlongo kama keba ubeishia, parce que bana ndio kanda na haruma. Ngarimo kanda, ye revanche yangu de sande, sande kanda kwa compétition nationale. Wondo mana yo kore bachi damina wanga ndio kanda haruma ze propagande, ngarimo dunga ze avion rije, rikenda sina yontera, ya wondo mana ndio kanda ze kwa kuzanguna wa shida leo kwa president. Kwanza tu, 2016. Inshallah. Ngodjo ka heni ndio ya kuja kaunti ya shangwa ndio kami simlemi. Hau kwana kabali mwenye kami mlemi, mi tsi mdru mlemi. Algardo kandu, albaze compétition, yo ndo maana, mwana wa ndia wa roho mtsungo, ndo na kakuja tsungua, vehele, sha tsungua suja. Apvo nge, kama kili, bale ndume wende, wende wambe izo waona. Wende wambe radhi heze biro, na yo ndio na masuja, wahe wasi wangu, nano wahimilie biro si wangu. Yesa ye kila zuri, ngari wono Sarkozy ba président de la République. Pvala zila wamba wana tele zila tsi zahao, zila zahe ma conseillers, bwana ministre. Ye ma conseillers ngasi ba ngaridjo fanya ze hazi, riwaswili, ritimize compétition, rende harumwa finale, rihundre. Pvanu yekeri, pvanu harumwa ya ho mnazi, nde yakantsi mokoni, ye mune yakantsi, ye mutsi na kopeze, muna sintoka ugoni goni. Karidja décourager. Yesa muna toka kantsi na utima weheya. Remkazi ya mdesa izo nde ze conseils zahatru, pvatsu reshile za shaka bo banongo. Eka Mungu andza mpe mfaume, mrutsodo ishila wandru, bando mndru adjo huishiliwa. Au tsi ndeliyo. Apvo ngeye tsishukuria bwana mwandziye we mwinyi huntoa. Harumwa mabanga naka na djana kuwa. Ye djamaa inu, lelo mbude ndjaka udjwa sa irunga mwidjoro, apvanu ntsi pia ngwanidjuwao. Yapvo mwahani hau mwamwani, sababu kuna toka ukawa ndaiba, na toka sukuma kwa ukasema. Apvo ngeka wakati wali yazika dati zatu, ngapvo bahati ya ukubaki. Apvo ngeye, djene bwana ex-ministre hamba, na funga tsema sa, ba inu mission ranikiwa, harambia harilaha, uka ngasina match 2016, inde mana ravarde rikota ngweni, rike miko, rike mingoni mwadjoka wana ze bana, yesa mkana udjuna usujaa, raidja wana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi, Ngarikuna na ushukuria na ushamaha kwa mze wahatru. Apvo nge, ngasina wazee wahatru pvanu. Watsina ukangari kwa osheo, ikabidi wake mze mdzima wanu, yarishukurie, ngerite fatiha na ndepvo kwezi. Apvo nge nyi wazee nganyi ya kwezi. Eyo, baba Sharifa kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi ngarosha marahaba holiho ndo shughuli fura djuha sisi sontsi pia. Ni mrara ntsema kazi yahahe, nizofanya. Yadje pvanu leo, ili ridje ripange e parti rahe. Mimi ngamwambo upande wahangu, haukaya mimi ntsusikitiha sha ndo mdjiwe. Haukaya dhwamana yo tsi nyama. Dhwamana tsi nyama. Tsidjozisiwa izo nafanya duniani, tsidjozisiwa akhira izo nafanya, udjumwa dhwamana nanikiwa, henge tsende wa utsende nayi. Sha pvo hangu mdjiwe. Hauka tsi pvo harumwa. Mimi nudjo Mwenyezi Mungu. Tsi pvo harumwa daraki ndziro. Ama, mimi kamzinga manya hauka, tsimwambani uka tsimweshe yani, ndemnikani. Kena tungeze ketsina unikani, hauka ngamdjo towa zintru zahangu zontsi pia, udjumwa parti rahe, ngamanda hoka umwizi towa. Ngamdjo towa ze mali zahangu, udjumwa parti rahe, ngamanda hoka umwizi towa, nane roho ndjema hangu ngamdjo nikani, baada yapvo pvanu ramba ngarandzo ranguse, sha nyi nde mwatso, kotsanga tsimweshiani, apvo apvantsu mnikani. Amdjo mnikani shahada, wesanga pvo wona tsena, inshallah. Mwenyezi Mungu adjaanlie, entsi we parti rahe, idjoka wala, ho Komori, kena mosi sontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaanlie ke, e parti rahe ndo mifunguo ya ntsi yahatru, rilawe matungu, rilawe mabwade, rilawe na harara. Mwenyezi Mungu adjaanlie, sike na mosi sontsi pia, ridje rume Komori, si wandru walo pvanu nano walo Komori. Wassalamu min Allahi taala wa barakatuh. Samahani, basi baki shabano kwa mwandzoni urume, bwana Kamali Samahani. Eka uwasuli harumwa entsi ya Ngazidja, mhundru we mwana Abdu Saifu, umwamba kahuiono. Eka uwa, kusia mda ukana baraka. Lewishia, eka uwasuli Ngazidja. Huone saba na hindru ko mda ufanya ufanya sha tsonga, baishe nga mufanya kinafsi ya. Shaba hano ngo kozo, utsongeza mba, eka wona Abdu Saifu, mdru wa mari, zila Marseille, eradhika upanga ye biro, sihuono, siona na yuho, na siona Amerika, na hamba wema, ngamdjo onana, inshallah, Ali Mohamed Mitali hamba wema, ngodjo bila 2016, ngamdjo onana, inshallah. Haukaya le tebe kwezi, yo kena ntsu shina tsurora kya mzunso taladhul na himbavi. Ya bushila na marahaba, i komisio ikao ya shuhuliha nele, le zazinu ngasina mezi mili, hunda mezi miraru, na ushukuria haswa wanasho hatru ikao raka pvadzima na sina wana wanze bwana zina hata, mando kamwaonao, hata leo, yule la komisio, na ufurahi na ubusha marahaba, shiwi, ye mwananyasi zuki watru, ancien ministre, na kama zamani, kama na tengo lila walia, Mwenyezi Mungu naye, heli yadjaliwa lisa kwa tsidjuwa, ne mdji wahatru. Hama, beseye, wananyasi, walo wadju yapvo, watoke mpesha, ncha, watoke djaliwa, kimsungu, bana, ukaheba msungu, hata ile ya zamba, il faut Marseille. Quel que soit si walozi ya ulu mdji wa Kikomori, shayi, ibasi ya kimelio ya Kikomori, Marseille. Erenge mimi, ngamdonge fursa yini, boshelo wana maikao, rafanya zazi zenu hata usiku wa leo. Razihantsi pvanu, ngarombo Mwenyezi Mungu, wanadamu ikao wanikwa ze dhwamana za radhi, wazitekeleze pvatsu, nde jitihadi hatru, washangilie, haina mahala djohera pia, pvanu sisi madhwamana mali zambishao, mimi ngawambo kamweji mana tsona président, zamba kamili tsina porenda président, parce que mimi mbwa kuna. Kapvatsi président ya dole ya rwankuni no nde, kamdjunu na rwankuni, ya unga mdjora mwa la mada. Mimi kanga na madja hena mali mdjo kandza nende, ya mimi mwana mwesu kasimu wa saya, ngatu ya dele yabo, nahana, na Sharifu hatru, ya jitine fatiha, Mwenyezi Mungu adjaanlie, ze hazi zatru zinu sizidunge duni, tsonde na makiso ya kheri, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mwenyekiti, ushiriao anniversaire ndjema, ye parti Radhi wotilifu, ngudjo djaaliya rienshi maha mindji yadjoka ya kheri, ifayi yentsi yahatru, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الفاتحة. اللهم اهدنا بهداك، وارحمنا بما ولا تجعلنا ممن خلف أمرك وعصاك، ولا تولنا عما سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على Zo kweli, zo kweli. Unge bidoli président. Enda, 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 wadjana ministre. Wasi haninge dahu. Wasi hani. Radhi leo kati yatima himiliwa, ze hamadi zahe masiwa pvo zatsanganyiha. Alifu zaholwa no kwindi lende diwini. Abizari Abdallah, raisi mwema, Ndzuwani wa bade wawe, wontsi wa uhimilia, mwandzishi jimla, Madi Msaidie, Maweni ne Mbude ne Bambao, wamba djuwa ume. Mahali mashawiri madjwa ndrongo, Kamari Zamani Mbeni ya Mahame, udo udo wahe Komori, ihifari sakafu Mitsamihuli mdjini, Mitsamihuli wadjuha, wamba leo djuha wime. Pvanu leo koshumo mnyasho riuhimilia, Radhi ya waswili. Ali Abdallah Singani, Abdou Seif Ntsini Mwashongo. Hambu ne Mbadjini wahimi wamba karibu, bo mili yatru fedha. Nasi usumiwa, Radhi leo nandziwa, mdzadze udjwa ulela, azaya wendza murua, leo wenisiwa djuwa, no kwadjaruma mdru, waruma kwadjaredjei, asili warambua, Radhi leo rirambua, zindji zake ono djuzu. Nasi usumiwa, Radhi leo nandziwa, mdzadze udjwa ulela, azaya wendza murua, leo wenisiwa djuwa, no kwadjaruma mdru, waruma kwadjaredjei, asili warambua, Radhi leo rirambua, zindji zake ono djuzu. Aibo, aibo, Raisi yaribalia, Abizari Abdallah, mwandzishi jimla, Umadi Msaidie, emali mashawiri.